Ne voulant plus de ma tête, ils prétendent ma voix telle un assourd-moi assourdissant qui matraque leur tympan, genre une attaque brûlante. Mais je n'ai que foutre de leurs sentiments à propos de cette voix qui n'est mienne que de résonance, juste des ordonnances de l'être suprême présent en moi en chacune de mes prestances, de mes diligences. Je ne dis que des mensonges alités. Mes vérités s'énoncent sans velléité car je prends de l'aise à me vanter. Et donc, j'étale mes ailes pour mieux m'épandre. Faut pas qu'on me vilipende sans devoir apprendre. Mes vers, dans un verre, pour étendre sur un ancêtre, de l'eau, de l'alcool, pour faire des incantations suivies de prières à l'honneur de nos ancêtres. Je me reprends, genre un geste africain pour implorer nos ancêtres et que comme je le disais tout à l'heure, pour dire nos prières. Me voici, stylo en main, tête levée ou baissée comme un animal blessé, devant des papiers blancs, avec plusieurs mots épelés, mais une seule syllabe s'appose sur le blanc ciel de mes pensées hantées de peine et de douleur entérivées à vivre le présent tant aimé. Chers compatriotes, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, dossier coup d'État. C'est une question pertinente. Ça vient d'offrir 1 milliard de raisons Voilà. à ma muse de louper notre rendez-vous. Contre près de 500 millions de volonté d'écrire. Mais ma muse jugea, compte tenu, sans penser au rendu du poids de son compte séquestre ou que dis-je apothicaire du côté de l'ivoire. Me laissant dans un émoi seul face à mon intelligence, au moins elle me fit allégeance. Et donc me vendant la mèche de ce qu'il se tramait en silence, ma muse émonça sans mon moi. Je tenta de poigner ferme, de les faire ramer à contre-vent. Ainsi, je pus mettre la main sur la quintessence pour assurer la sûreté de mon état. Émotionnel, bien sûr, face au déluge de ce complot de coup d'État à mon égard. En ces instants, dans mon fort instinct d'événements sinistres, que puis-je dire, unique ou intime, mes anciennes offices d'activités ludiques et sportives, source de vivacité de ma jeunesse, me fausse compagnie. Eux, qui sont mes anciens préférés vers, mes favoris textes. Dans ces contextes, convergent tous vers un prétendu favori qui me teste. Mais c'est très mal me connaître. Je récupère certains, qui de gestes incertains vendent leur pantin et de fil en aiguille, je les explose, les expose à mon charmant public. Les fruits de mon stylo habile, de ma main habile. Je publie par métonymie les volubiles. Face à ma bravoure, mes super tactiques, vous semblez oublier que je suis un compétiteur né. Vous semblez donc oublier cette talentueuse phrase. Vous allez en souffrir, mais vous ne pourrez rien faire. Car ma muse n'est pas dupe. Elle s'amuse avec votre ruse pour me procurer force et de quoi écrire, quoi dire et de quoi rire. Sans crier, mais cirer mes pensées énoncées telles mes paires de chaussures élégantes et mes tenures sur mesure, heureux de les voir mûrir. Je jure être digne de diriger sans vous trahir. Je jure mettre une ligne érigée par mes hommes en treillis. Je jure, oui je jure, et je réitère mon engagement de ne jamais vous blêir. Merci, chers compatriotes. Une incidence de se retrouver en amour de sevrage, que les mots s'absorbent dans du vide. En évitant ainsi la médisance, je m'installe dans une effervescence de cadence, non logique mais quand même éloquent, une fierté dans le moi quand l'adversaire prétend déjà gagner et ma prestance les prend en otage, où stagnent leurs égaux sans une pitance. Ah, j'imagine le chef d'État, émotionnel du poète en ces instants, de coups bas de mon sang sur l'homme et qui, oh, il s'évade, l'osva de mes Oscars. L'inspiration s'estompe, sans prendre les oliviers en trophée, beau comme... tout mais très pétulant. La muse, elle nous fait parfois un coup d'état poétique.